Pamiarsa, petani Tasik Kusamba nampenin pikobet, mawinan mewehnyane produksi sangkaning pangrauh sasih kaon, sakadi sabeh deres miwah ombak ageng. Pikobet inucap mawesana ring asil panen, sane katahnyane ring pangawit sasih panes 50 kilo, nanging ring sasih sabeh wantah 15 kilo abulan. Galah sampun nyinahang 10 semeng, nanging Nyoman Warta, 68 warsa, kantun malinggih ring paumahanipun ring pasisi Kusamba. Nyoman Warta maosang, abulan ungkuran dane durung sida becik mroduksi tasik, mawinan pangrauh sasih kaon sane nglintang bulan November, sane katarkayang mamargi kantos Desember. Pangrauh sasih sabeh ngawinang pangeringan alami nenten sida mamargi, tur nedunang produksi tasik, sane ngawinang stok tasik telas, sane mawasana nenten sida nagingin pangarsan pasar. Pikobet inucap mocolang ipun, ritatkala pangrauh sasih panes, Nyoman Warta sida ngasilang tasik kantos 50 kilo abulan, nanging ring sasih sabeh wantah 15 kilo abulan. Ring sajeroning nagingin pesenan, dane wantah sida ngandelang stok tasik sane kantun masisa. Pak, niki kalau musim hujan berpengaruh nggak terhadap kenten nika? Napi namanya terhadap penghasilan garam nika? Pengaruh penjemurannya, tidak bisa jemur. Kalau hasilnya mungkin tidak ada matahari, tidak bisa jemur. Bahan jadi garamnya itu kan. Oh, gitu. Pak, biasanya normal kalau sehari, sebulan lah, sebulan dapat berapa kilo? Kalau normal sebulan dapat 50 kilo. 50. Per kilonya berapa jual, Pak? Ya, per kilonya kalau lokalnya 20, kalau bule bisa 40, kurang lebih begitu. Oh, nggih. Bisa pangan, memang tak bisa 35, bisa 30 ya. Oke. Ya, kan, tamu ini, bule ini bisa tawan sih. Pak, sampun berapa tahun, Pak, kenten dados? Kita boleh untuk bapak cang ya, memang cang ini. Oh, gitu. Ini SD di kelas 2 gitu kan. Mangkin Bapak usianya? Sampun 68-an. 68, oh, berarti sudah 60 tahunan, Pak, ya? Iya. Oke. Berarti Pak langsung tinggal driki, Pak, ya? Iya, kita milih tongos aja. Oh, nggih. Dane ngaptiang, pangrauh sasih sayan becik mangdane sida mroduksi tasik sakadi ketahnyane, saha nincapang stok tasik ring sajeroning nagingin pangarsan pasar, utamanyane nyanggra panguntat warsa. Dane taler ngaptiang, wenten sokongan ring panglimbakang produksi tasik tradisional ring tengahing sasih kaon miwah persaingan industri. Ari Wiratmaja, Bali TV.